Phuthego re ntse re eme ka maoto a re rapeleng Phuthego romela lesedi la gago le boammaaruri jwa gago a dinkgoge di nkise kwa thabeng ya gago e boitshepo le kwa maagong a gago gore ke fitlhe kwa letareng ya modimo kwa modimong wa boitumelo jwa me jo bo ntuduedisang le go go baka ka harepa modimo wa me ke gona re reng ke tsholetsa matlho a me ko go wena yo o dutseng kwa legodimong bona matlho a rona a lebile morena modimo wa rona go ya a be a re tlhomogele pelo jaaka matlho a batlhanka a lebile diatla tsa beng ba bona le jaaka matlho a lelata a lebile seatla sa momagadi wa lona amen Phuthego a bopelotlhomo mo go bonne le lona le kagiso tse di tswang mo go modimo raetso le mo go morena Jesu Kriste amen Phuthego mo mosong o nang teteng ke le dumedise mo meleng a le mararo e le la modimo rara modimo morwa le modimo moya o boitshepo dumelang botlhe Phuthego le ke letsatsi le morena a le dirileng a re ipeleng ka lona bonang go monate jang fa bana ba motho ba agile mmogo ka bongwe fela jwa pelo go ntse jaaka lookwane le lo rategang lo lo tsholegela mo ditedong tsa ga Arone tse di lepelela mo menong wa diaparo tsa gagwe go tshwana le monyo wa Hermone o fulegela mo dithabeng tsa Sione gonne morena o re mogetse tshegofatso teng e bong bophelo jo bo sa kutleng Phuthego re simolola tilo modimo ka gopelela modimo wa rona sefela mo dibekeng tsa rona tsa Hosana 7:4 bona fapanong sa hao go na le sediba se phekolang ka mohau botlhe bao dumelang go wena Jesu ke tla tshepa
nong konyana ka bitsa ho wena, ka metla ke tla dula moriting wa sona. Phuthego re lebelela peselemo ya ntlha ya letsatsi, peselemo ya borobongwe, temana bobedi go fihla go ya bone, le ya leshome go fihla ga leshome le bobedi. Psalm 9, verse 2 to 4, and 10 to 12. Mme peselemo e bua ka tebogo ya kgololo e kgolo. Ke tla go leboga Morena ka pelo yotlhe, ke tla bolela dikgakgamatsa tsotlhe tsa gago. Ke tla itumela ke ipela mo go wena, ke tla opella leina la gago wena mo godimo-dimo. Ka gonne ba me ba katile ka morago, ba kgotswa, ba nyelela fa pele ga gago. Ka moo Morena ke botshabelo jo bo thata jwa bapatikwa, ke botshabelo jo bo thata mo metlheng ya pitlagano. Ba ba itseng leina la gago ba go ikanya, ka gonne wena Morena ga o ke o tlogela ba ba go batlang. Amen. Ntate, lerato la hao le le kaakang le ntshithabetsa kutlo ke le ntlhollang, le ntletse pelo le kgaphatsehile, le melaka le mpa le rarehile. Ke Hosana 1:8. Ntate, lerato la hao.
Hallelujah, hallelujah. Ke mang ya ka bolelang lerato le hlollang, rato la Modimo le bolokang. Phuthego lebela peselema ya mashome a marataro le bobedi, temana bobedi le ya boraro, Hebreya kgweha ya borataro le ya borobongwe, Psalm 62, verse 2 to 3 and 6 to 9. Yona e bua ka ga boikhutso mo Modimong. Mowa wa me o didimaletse Modimo fela, thuso ya me e tswa mo go ona, ke yona fela lefika la me le thuso ya me le kago ya me ya phemelo, ga nkitla ke tshikinyega thata. Didimalela Modimo fela mowa wa me, gonne se ke se lebeletseng se tswa mo go ona, kana ke yona lefika la me le thuso ya me le kago ya me ya phemelo, ga nkitla ke tshikinyega. Pholoso ya me e mo Modimong le tlotlo ya me, lefika le le thata la me le mo Modimong le botshabelo jwa me. Ikanyeng ona ka gale lona batho, tshololang dipelo tsa lona fa pele ga ona, Modimo ke botshabelo jwa rona. Amen. Hosana 91 ya ntlha phuthego re opela ka mafolofolo, re opela Modimo wa rona o re mo ratang ka ntlha botshelo jwa re fileng jona. Bonang go tlhagile marung ya shwetseng batho kgale, o tla khutla le godimong go phutha batho botlhe.
dumeleng lona bana ba me, lona botlhe ba nthatang, siya mobu le phahame. Phuthego Besalema ke a 71, temana ya borataro, breke ya ko ya 19 go fihla go 23. Psalm 71, verse 6, and then verse 19 to 23. O se ntlogele mo botsofeng. Ke itshegeditse ka wena go tswa botsalong. Ke wena mogolodi wa me go tswa tlholegong ya seame. Sefela sa ka se tla baka wena ka gale, le gona tshiamo ya gago Modimo e fitlha kwa godimo-dimo. Modimo wena yo o dirileng dilo tse dikgolo, ke mang yo o tshwanang nao? Wena yo o dirileng gore ke bone dipitlagano tse dintsi le ditlalelo, o tla boa o mphidisa. Ntlhatlosa gape mo madibeng a lefatshe, o tla godisa bogolo jwa me, o boa o nkgomotsa. Jaanong le nna ke tla go lebogela boammaaruri jwa gago ka seletso sa harepa. Modimo wa me ke tla go opella ka katara, wena moitshepi wa Israele. Amen. Phuthego a ropeleng ka mafolofolo, tlhoko e utlwagale le morethetho le phala di utlwagale. Hosana 297, ra go ga masole, ntwa ya lwana, le tlhomele botlhe, dira ke tsena, Jesu ke morena le molaodi wa lenehela se tshabeng kotsi.
mme morena o mo tempeleng ya gagwe e boitshepo a go didima le lefatshe lotlhe fa pele ga gagwe a re lebogeng modimo wa sekeng a latlha dithapelo tsa rona a re lebogeng modimo wa sekeng a re tima mogau wa gagwe a re lebogeng modimo o a re beelegang ka letsatsi le letsatsi phuthego lebela pesalemo ya bofelo ya letsatsi pesalemo ya 104 Psalm 104 verse 27 to 33 go baka modimo ka ditiro tsa tlholego tsotlhe di lebeletse wena gore o di fe dijo tsa tsona ka nako ya teng fa o di fa di a sela fa o huporola seatla dikgora tse di molemo fa o bipa sefatlhego di a tšhoga fa o tlosa mewa ya tsona di a swa di boela leroleng lwa tsona fa o roma mowa wa gago di a tlholega o tlhabolola sefatlhego sa lefatshe a kgalalelo ya morena e ne le ruri a morena a itumele ditiro tsa gagwe eno ye ya reng a leba lefatshe le rorome e re a ama dithaba dikoi mosi ke tla opelela morena fa ke sa phidile ke tla baka modimo wa me ke sa leyo amen phuthego ke nako ya gore re feleletse letegi ena ka go opela Hosana 3:4-1 a re opeleng ka mafolofolo ke sebaka phuthego o molo mongwe a bontshe bogolo jwa modimo ka mokgwa momakang ka teng lala go nna shwelane e wele meriti ya bosigo ke ena ba neng ba nthusa ba tsamaile wena morena tlo lala go nna
Phuthego re ntse re eme ka maoto ka boikokobetso a re dire mmogo netefatso ya seriti sa botho, the affirmation of human dignity. Re tla e buisa ba botlhe ka nako e le nngwe ka gore I stand tall and dignified. Amen. Hosana 47. Ditemana di le pedi tsa sefela sewa bonang sona o fitlhile Jesu ngaka ya batho. Boga Phuthego. Phuthego ya Modimo e rategang. Re itshwaretse maleo a rona gore re dire thato ya Modimo ka go obamela molao wa ona. A jaanong re utlwe molao wa Modimo ka go buisa mo lekwalong la Lefitiko, kgaolo ya 19, temana ya ntlha go fitlha go ya 4, Leviticus chapter 19 verse 1 to 4. Morena a ba raya Moshe a re, bua le Phuthego yotlhe ya Baiseraele o ba reye o re, nnang boitshepo gonne nna morena Modimo wa rona ke boitshepo. A mongwe le mongwe a boife mmaagwe le rraagwe, lo tlhokomele bosabata ba me, ke nna morena Modimo wa lona, lo seka lo inela medimo ya boithamako le eseng go itirela medimo e e bopilweng, ke nna morena Modimo wa lona. Bomme le bontate le bana, ka re utlwile molao wa Modimo le thato ya Modimo ka maphelo a rona, re opela mmogo sefela Hosana 2:4. Ditemana di le pedi tsa sefela sewa Phuthego, morena Phuthego ya hao e swabile.
moporofeta Dafita o bua le rona mosong ono a re, Morena o kutlwele botlhoko le boitshwarelo, o bo pelotelele, o bo pelontle jo bogolo, ga nke a nna bogale ka metlha, le e seng go galefela ruri, ga re direla ka fa maleong a rona, le e seng gore busolosa ka fa ditshiamollong tsa rona, gonne bopelotlhomogi jwa gagwe bo bogolo mo go ba ba mmoifang, jaaka legodimo le okame lefatshe. O tlosetsa ditlolo tsa rona kgakala, jaaka botlhabatsatsi bo le kgakala le bophirimatsatsi. Morena o utlwela ba ba moifang botlhoko, jaaka rraabana a utlwela bana ba gagwe botlhoko. Amen. Phuthego e rategang, mme ene o pholleditswe ka ntlha maleo a rona, a tikitelwa melato ya rona, petso ya mowela gore rona re bone kagiso, mme re fodisitswe ka dintho tsa gagwe. Rona rotlhe re ne re timetse jaaka dinku, mongwe le mongwe wa rona a fapogela mo tseleng ya gagwe, mme Morena o ne a digela melato ya rona rotlhe mo go ene. Ka ga jalo Phuthego a re ipolele mmogo boipolelo jwa tumelo ya bokeresete, mongwe le mongwe ka nako e le nngwe ka molomo wa gagwe ka gore ke dumela go Modimo Ntate ya maatla otlhe. Amen. Hosanna 228. Ho fedile ke letlhogonolo. Jesu o ntshwetse tshwarelo e teng. Dithohako tse nkgarametsang di kgutlisitswe ke Jesu. Hosanna 228. Ho fedile ke letlhogonolo.
re a leboga Phutego ke nako ya gore re dumedisaneng go bontsha gore motho ke motho ka batho lefoko la modimo le re bangwe ba ile ba tshola baegi le ba sa itse a ropele mo go sana 176 kenang botlhe ba ka se sa le teng tlo le memile kenang moketeng fa re dumedisana Phutego ba ka se sa le Cara wana, kota siapa ke? Rale. Welcome. Good to see you. Welcome. Because cara wana man. Siapa dia? Kita salangan. Welcome. Kita salangan. Kita utuh. Ya, siap. Lekay mana? Dangi. Out. Siapa ke? Siap. Lekay. Siap. Phutego ya modimo e rategang re a kwa lefokong la modimo ka sebaka sena bojang bo a omelela
sethunya seswabi, mme lefoko la Modimo wa rona lona le eme ka tlhomamo ka bosakhutleng. Re tlo bitsa moruti wa rona Emeritus Reverend Dr. Chibalo a tlo gore fa molaetsa wa letsatsi. Ke bone ke tla gona ba ba tolakang phutega a gona le a ka ithaopang go toloka gompieno. Ke tla bitsa mogolo wa rona Elder Maine a tlo go tsamaya le moruti Chibalo. Re a leboga phutego. Hosana 175 se mphete wena ya rategang moloki wa me ha o ntse o utlwa ba bangwe o nkutlwe le nna